ini sih HKBP, bukan dari PGIS kayaknya. Bukan ya? Masih desain. Tuhan. Iya, cepet kak, cepet kak. Mana ngurusin foto nggak depan punya aku dari ini. Aku juga ini udah beresin semua, udah jangan dia mampir teras gitu tuh. Udah kepengen semuanya. Malah yang punya aku bersih-bersihin sampai buruan dong. Kan naik motor kita acak-acakan lagi begini. Kan video minggu depannya lagi ya, nggak tanggal 12 apa? Iya, suara aku paruh loh ya. Agak serak ini deh, aku so angin.
Shalom. Tapuji batu hata di bagasan manugo niarion di minggu apen na parjoloon paingotot kita managam haroron itu hata Yesus si paluai di apen na parjoloon tapagalak lilin na violet na marlapatan pakirimon ganup hita pay maimahon haroro ni Kristusi mardongan olop-olop dohot las niroha. Tapuji matuhata marhite ede nomor 510 sada dohot tolu. Advent ido ditikion namor sering arditanon ikon rade orodi managam si Advent, Advent, narumo Tuhani, otong tagama. Advent gogolop olop do di langit diparit dari mandok naro motuani manopo Advent, Advent, narumo Tuhani, otong tagama. Advent dito maborgindo dungo sa tulas tarbodongo tapos sa panagamundo sangon panagkamor gindo. Advent, Advent, narumo Tuhani, otong tagama. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ho ale Jehovah di halunguton rohaku, ale di bataku marhapo satu hodoau, sayunang pailaau, asa unang marsurak-surak aka musuku midaau. Dang tahe tagamon tarurak manangise sian aka nama kaposiho, ale Jehovah, say pabotohom matuau aka dalanmu,
jala ajarho tuau akka bogasmu. Sadarion maro Tuhani manopo jorona, beta tasoba maibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan de bata pargugo na suhatudusan na tumupalangit dohot tanoon. Hinorhon ni asi ni rohamdo ubay nasahat kami 2 taon huria na ibaruon. Lehon matu huriam to dim na badiay dohot hamaloon siyako. Asalam rara jalagada harajaumu di tonga-tonga ni hamion. Say lehon mahiras ni roha tunaposom makatahon hatam. Asalam denggan huriam marhite siani. Pargugoy mahami manguloy ho di bagasan hapor siyaon na toktong. Asa manahan hami sahat ro di ujung na marhite-hite anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Los memorohamuna nating lorahai nang rodorajamuna mambantuai nang marpanggutaping angkoni larorona ay ladung nagogona padaan jiyai. Dang diluluy rohana di sorsorang naik di surga bangsana harajanai ay nan buni dope di tanon sangapna dung tulus besakapna batar mai suden. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo sahatu paupaton. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi au marakop bahenonmu. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toro ni tano, yang ko tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata yang ko soture dalan na, ay honauhum na dosogot aka na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabediahon ari minggui, di naonom ari maula hamu nasa siulaonmu, alay anggo ari papituhoni ari pada diana ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposo boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe namang ibati hutam. Ay di naonom ari do dito padebata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di bahinido ubain na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai,
jala di parbadia. Atong rak mangidugugo mahita obar tu patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mahulah na obar tu patik ini. Amin. Tatopo timado sata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugo naso hatudusan jala ama para siroha. Dang lumoroham midahamatean ni pardosa mulak manian para jahati tumadiko dalan na asa mangului bana ido di pangido roham. Alani ubain di pangido rohanami. Say sudah timatorutorum asa unang mangunay betuhami. Say sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Say pargugoy mahami asa margugo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma au gaku tu hamu. Guruhon hamu masian au. Ay nalabok duau jalan nasrep maroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna. Ay labok do au gaku jalan yang do dohot nahu paporsaton. Hasa ngapon ma di debata na digijang. Sayunang
Tapi gema hata ni debata turpuk di mingguan, ima natar surat di Jeremia 30 mamuka sian ayat 14 sahatu 16 tajahama dohot responsoria. Tubur hati goran sian pinoparni si David. Ida ma narodo aka arisogot nin na Jehovah au mapasitoko di si hata na denggani naung huparbaga-bagay taringo tu pinopar ni Israel doho taringo tu pinopar ni Juda. Ari dohot ditiki yahu mapatubuhon di si David sada tubur hati goran. Ibana makajongjokon uhum dohot hati goran di tanoon. Dia ka ari ima dapotan tua Juda jala marsonak-sonang isini Jerusalem maringanan jala odo guarna dohono ni halak Jahoba parpitorata disima sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen.
Hatidak kumaha porsiao tay song na hinatidak ko ni dongata sa haporsiao di sadok portibion. Ra mahita madok. Au porsia di depata Jehovah. Ido ama pargugo naso atudusan. Natu mapalangi dohotano. Au porsia di Jesus Kristus. Anak ni depata Jehovah nasa sadai. Imana tinubuhan si Maria. Nagabagabian siya tuan di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaw na berni di panguhum di silatus na matar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanuan torudong di tanom na mula mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul siamu de debata Jehovah amanai pargugo na sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tutanoon, umau humihala na mangulo dawat na mate. Au porosea dito ni porbadia, jala doong sada huria na badia, huria hato panihala Kristen aka na badia, do dia sa ni dosa, do dihatay na mado, mula mangulo sog daging nihala ng mate, do dihanguluan na surasuda. Amen. Tikting masa di Huriata di Bagasan Minggon, Minggu Advent na Parjolo tanggal 20 November tahun 2020 sada. Na Parjolo, tema Minggu. Gor ni Mingguta sadarion ima Minggu Advent na Parjolo, dohot tema manomu haroro ni Tuhanin di Bagasan Habadiaon. Na paduahon danak na sorang. Nah di hari Sabtu tanggal 6 November tahun 2020 sada di bahasa-bahasa Hotuhata do danak bawa di keluarga ni Amata, Joshua, Hutapea, Inata, Raisa, Olivia, Yosefin, Boru Pasaribu, Inganan Nasida, Perum Depok Maharaja, Blok R5 nomor 5, Depok, Nir Sadasia 2 kelompok 2, Bethlehem, Hipasdo danaki songoni nang natorasna. Bagian na patuluhon padidion na badia. Di hari Minggu tanggal 12 Desember 2020 sada di parmingguon pukul 10 wib. Patupao do padidion na badia. Tudak danak ruas ni Huriata. Tuaka natoras na nang mabuat dak danak asaro marguru di hari Kamis tanggal 10 Desember pukul 4 botari maringanan di gereja. Huhut mabuan surat pengantar sian situa kelompok, akte pemberkatan, akte lahir atau surat keterangan lahir. Bagian napaupaton bagian A, nanaing marbagas bagian A. Tikting paduahon, naing majalo pasu-pasu perbagason ma, jiko auri simbolon. Anak ni Amata kasih bolon nahinan, tubuh ninata, dormin, boru sinaga, ruas ni HKBP Depok Sada, dohot Orwana, Kristina Rahmawati, ruas ni Huria HKBP Depok Sada, boru ni Amata, Bambang Teguh Wahyono nahinan, tubuh ninata, Justina Dalyuni, pamasu-masuo di hari Sabtu tanggal 4 Desember tahun 2020 sada di HKBP Depok Sada. Bagian napalimahon ruas nataba. Mamuka sadarion tanggal 20 November gaber ruas ni HKBP Depok Sada ma ima naparjolo. Keluarga ni Amata Dodi Napitupulu, Inata Octavia Biberliana Boru Saragi, dohot 2 danak. Inganan Nasida Perum Maharaja Blok Sada nomor 10 Depok Nir Sadasia 72 kelompok 12 Bethlehem Nasida Rosian HKBP Ciputat. 2. Keluarga ni Amata Kayan Rosi Hombing dohot Inata Apri Amelia Borusiaturi Inganan Nasida Jalan Kenang Opat nomor 40 Sada Depok Sada Nir
Sadasia tolu-tolu kelompok 2 Philadelphia. Nasida Rosian GKPI Jemaat Khusus Sei Semayang Medan. Napatuluhon keluarga Niamata Raffles Ebenezer Hutabea Inata Christine W Boru Simajutak Rap Dohot Sada Danak Inganan Nasida Perum Rafa Residence Sada Blok A12 Gang Bombay Raya Pasir Putih Nir Sadasia Tuluopat kelompok 10 Sada Jericho. Nasida Rosian HKBP Resort Maranata Payung Sekaki Pekanbaru. Bagian Napaonopon Barita Habot Niroha. Nah di hari Rabu tanggal 24 November tahun 2020 sada nunga jumolo marujungolu Niamata. Arlon Pardomuan Siahan 47 tahun. Nahina baluhon ni inata Serepina Boru Aritonang. Inganan Sawangan Village Cluster Jasmine Blok F Onom nomor 30 Nir Sada Tolu Pitu Onom kelompok 10 Sada Jericho. Tudean hari Jumat tanggal 20 November tahun 2020 sada di TPU Kampung Kandang. Tubi Mumatarapul keluarga Dohot Natina di Konna. Bagian Napapituhon Subangan. Di Jala Huriat Tado Subangan Ima Tolu unit mikrofon Sian Trio ama Arko. Perhalado Pasahaton Mauliate. Pertanyaan Mama Suhi Bagas Huria. Di hari Senin tanggal 20 November 2020 sada pukul siawip Patu Paut Tado pertanyaan Mama Suhi Bagas Huria di Jalan Bangoraya nomor 240 Rapot Huria. Bagian Napasiahon Rapot Huria. Di hari Minggu sadario 20 November 2020 sada Dung Sipul Permingguan pukul 10 WIB Patu Paut Tado Rapot Huria Laos manotopon program dohot anggaran Huria HKBP Depok Sada tahun 2022 maringanan di gereja Parsidohot tu para potani ima utusan riwas sian ganup kelompok pertanyaan dohot utusan dewan dohot seksi-seksi. Bagian Napasa Puluhon pertukaran mimbar di distrik 20 Deboskap. Di minggu sadarion 20 November 2020 sada Patu Paut Tado pertukaran mimbar di distrik Deboskap. Permingguan ya KBP Depok Sada jam pitu Padita Sardono Siburian Estehasian HKBP Limo Cinere pukul 10 Padita Giat Marisi Simangusong HKBP Ebenezer di pukul 10 lalu Padita Anwar Pena Baban MTH Sian HKBP Bogor di Pospel Arko Padita Togu MH Tapubolon STH Nasian HKBP Depok Timur. Padita HKBP Depok Sada, Padita Jackson Sirait STH, tu HKBP Depok 2, pukul siang. Padita BP Sihobing STH, tu HKBP Ciluar pukul 10, Padita Juliana Jaya STH, tu HKBP Pos Pelayanan Kalimulia pukul 10, Padita Paulus Simamora STH, tu HKBP Limo Cinere jam pitu 30. Papungu Peliat Tujolo. Bagian Napa 10 sadahon. Di hari Minggu sadariot tanggal 20 November 2020 sada tapasahat ma amplop pelian nong disagihon tujolo ditike napasahaton pelian paduahon. Bagian Napa 10 duahon parture ni pesta gotilon dohot puncak tahun pemberdayaan tahun 2020 sada. Parture ni pesta gotilo dohot tahun pemberdayaan HKBP tahun pemberdayaan HKBP 2020 Depok Sada tahun 2020 sada patu paun ni panitia do. A. Pertanyaan pra pesta gotilon. Maka molatehon pasu-pasu nasian Tuhan turuas ni huriata disiala pangaramotion ni tuhata paluahon mara dohot parsahiton siala ni pandemi COVID-19 sia ima nanaing patupao di
Ari doho tanggal Rabu tanggal 24 November 2020 sada. Pukul 10 WIB saat tuna sidung. Inganan Gereja HKBP Depok sada. Soso-soso tu sadok punguan kor asa parsidohot patu bagihon kor puji-pujian jala ganup ruas pasidohot mengihutton partanyangani marhite live streaming manang di bagas gereja. Bagian B, malam pujian dan dana laho papungu dana tubak kobasion di Huriata HKBP Depok sada dohot dana pembangunan patupaon ma malam dana dohot pujian live streaming ima ari dohot tanggal Sabtu tanggal 4 Desember tahun 2020 sada pukul 10 pitu botari saat tuna sidung. Inganan gedung gereja HKBP Depok sada. Soso-soso tuganup ruas naman asa manupahi jala pasahaton pilihan marhite naroma dohoti pestai manang marhite transfer bank tu rekening panitia nomor rekening BRI songon natar surat di warta. Perayaan puncak pesta Gotilon. Perayaan puncak pesta Gotilon patupaut tama di hari Minggu tanggal 5 Desember tahun 2020 sada maringanan di gedung Ronatama Jala Parturena Ima Nabarjolo Kebaktian Minggu. Permingguan pukul pitu WIB dohot pukul 10 WIB di pasada jala masuk pukul sia WIB maringanan di gedung Ronatama. Pinangido tu saluhut ruas naro tu perminggoni huhut mabuan ulos nabe. Napaduahon permingguan botari pukul 10 lalu mardalan songon nasomal. Napatuluhon perayaan pesta. Dung sipul perminggoni songonon maparture ni perdalanan ni puncak pesta Gotilon. Naparjoluan non kata sambutan namangihut tortor, namangihut makan siang, hiburan artis. Domutusi binabotohon tuganup kelompok pertanyaan asa parade silua kelompok nabe si pasahaton di gedung ditiki manortor kelompok. Jadwal ni latihan boima di ida di warta cetak naung disagihon ni Huriata. Bagian na pasapulu toluhon. Jadwal perayaan Natal 2020 sada di HKBP Depok sada. Jadwal perayaan Natal 2020 sada di HKBP Depok sada boima idaota di warta cetak na paduahon pinangido tuganup ruas ama Simeon dohot ina na babalu asa parsidohot jalaro tu Natal diakonia sosial dan dohot parhalado di hari Rabu tanggal 1 Desember 2020 sada pukul 3 sore maringanan di gereja taon. Bagian napa 10 paton duk sipul tikting tapai hutihut ma panorangion na pinasa ni panitia Natal remaja na posobulung HKBP Depok sada dohot panitia pesta Gotilon. Bagian napa 10 limahon tikting na sojinahahon dohot barita parhepengon tajahama di lembaran warta na pinarade ni Huriata marhite dohot marhite grup WA kelompok pertanyaan tabe. Songonima tikting masa di Huriata di bagasan mingguon sai di pasu-pasu tuhatama mahinggabe tau sangap di guarna. Nuaing pinasa matiki tu panitia Natal remaja na posobulung parjolo lauma pasahaton panorangion. Shalom, selamat hari Minggu, salam sejahtera bagi kita semua. Puji serta syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus,
karena kita masih diberikan kesehatan sehingga dapat berkumpul di sini bersama untuk melaksanakan ibadah. Yang terhormat Amang Pendeta kami, yang terhormat Amang dan Inang Parhalado, yang terhormat Amang Inang semua, serta yang kami kasihi teman-teman remaja dan Aposo. Saya, Medlin Sitio, perwakilan dari Natal Remaja dan Aposo, ingin menyampaikan beberapa informasi terbaru mengenai Natal Remaja dan Aposo tahun 2021. Di tahun ini, Natal Remaja dan Aposo akan diadakan pada hari Sabtu, 18 Desember 2021, pukul 4:30 sore, dengan tema Reflection of Christ, yang diambil dari kitab Yohanes 15, ayat 12-17. Tujuan dari Natal Remaja dan Aposo HKBP Depok 1 tahun ini adalah remaja dan Aposo dapat menyadari bahwa sebagai anak Allah, kita harus hidup mencerminkan teladan seperti Kristus kepada semua. Kami akan melakukan perayaan Natal secara live streaming dan juga offline di Gereja HKBP Depok 1. Dengan melihat kondisi pandemi yang masih ada, kami melakukan pembatasan dengan hanya dihadiri oleh 200 jemaat, termasuk panitia dan pelayan. Bagi jemaat yang ingin menghadiri perayaan Natal di gereja, dapat mendaftarkan diri lewat Google Form yang akan disebarluaskan via media sosial Remaja dan Aposo HKBP Depok 1. Dalam rangka perayaan Natal Remaja dan Aposo HKBP Depok 1 ini, kami panitia juga ingin mengajak abang, kakak, amang dan inang sekalian untuk berpartisipasi dalam keberlangsungan acara Natal kami, yaitu dengan memberikan sebagian berkatnya lewat pembelian merchandise Natal, pre-order makanan, ataupun donasi. Berikut kami tampilkan detail merchandise Natal berupa kaos, pre-order makanan besar khas Batak beserta camilan, dan juga tata cara berdonasi yang dapat dilihat pada layar di atas. Jika berkenan, besar harapan kami agar abang, kakak, amang dan inang sekalian untuk ikut dapat berpartisipasi. Sekian penjelasan tentang kegiatan Natal Remaja dan Aposo HKBP Depok 1. Untuk info lebih lanjut dapat ditanyakan kepada panitia atau melalui DM di Instagram remaja @rhkbpd1 atau naposo@nhkbpd1. Mohon maaf apabila terdapat salah pengucapan yang kurang berkenan. Stay safe dan tetap patuhi protokol kesehatan. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Shalom, saya Zulkiflian Sitorus dari Remaja. Shalom semuanya, halo, nama aku Anggita Batubara dari perwakilan remaja. Shalom, nama saya Joshua Maurits Siregar, saya dari Naposo HKBP Depok 1. Halo, aku Kipin Marpaung, aku dari Naposo. Halo, namaku Frans Laurentius Kristi Aritonang, aku perwakilan dari Naposo. Halo, shalom teman-teman remaja dan Naposo. Perkenalkan aku Tama dari Naposo HKBP Depok 1. Natal menurutku Hari Raya Umat Kristiani yang diperingati bulan Desember, yaitu hari kelahiran Tuhan Yesus. Hari dimana kita harus merayakan kebahagiaan tuh. Secara general kita tahu Natal tuh ya kelahiran Tuhan Yesus. Natal itu identik dengan memberi. Di saat saya bisa merefleksikan karya keselamatan Yesus Kristus dengan sukacita melalui kesederhanaan dan pengorbanan dari elemen-elemen terkecil sampai elemen-elemen terbesar yang tercatat di dalam Alkitab. yang paling sulit Kesabaran sama penguasaan diri. Kesabaran. Yang pertama, kasih. Sih aku secara pribadi pengendalian diri sih. penguasaan diri. Karena kadang-kadang tuh aku nggak bisa menahan apa yang ada di pikiranku. Ketika kita ingin menguasai diri, pokoknya dari banyak hal tuh, internal maupun eksternal, itu mempengaruhi ke diri kita. Kasih itu kan dalam arti kita bisa mengasihi sekalipun dia musuh kita kan. Karena sampai sekarang masih banyak hal yang saya nggak sabar gitu. Semuanya saya masih susah untuk mengaplikasikan di dalam kehidupan sehari-hari karena memang kita manusia ini tidak ada yang sempurna.
kebaikan dan damai sejahtera sama murah hati. Waduh, apa ya? Sifat Allah yang ada dalam gambar tadi itu kebaikan sama kesetiaan sih. Sukacita. Baik terhadap sesama. Kalau kesetiaannya itu kita setia terhadap orang-orang, kayak gak memilih-milih, setia gitu. Di saat kita bisa mengasihi dari orang-orang yang paling terkecil, orang-orang yang terhina, orang-orang yang bisa membutuhkan bantuan kita. Selain merefleksikan ke diri sendiri, juga berusaha membuat orang lain juga sukacita gitu. Itu tetap terlihat bersukacita gitu, walaupun di dalamnya ada badai menghadang gimana. Saya ngerasa saya orang yang baik, sama saya suka kedamaian aja gitu. Aku sudah cukup menggambarkan ke-9 Guara tapi tidak maksimal gitu. Masih berusaha. Terima kasih teman-teman semua. Sampai ketemu di Natal Remaja Anak Poso. Dadah. Penasehat tu panitia pesta gotilon, pasahatan panorangion,
Dame ni dibatana sumurung sian salhut naroha. Ima nama ngaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Dihamuna amanami dohot inanami kita tahe sudin napungu di bagas joron itu hatta. Adorang sohu pasahat hami barita nauli jamita minggu tasadarion upake hami majotik kisatokin lahu patadaho diri nami tukpe adong di pabotohon di acara minggu sadarion. Ia hami pendeta Giat MC Mangunsong, pendeta HKBP Ebenezer Resort Parung, Inang Nahualap Rosmina Boru Marpaung, dua madihami danak di pasu-pasu Tuhan sada bawa sada boru. Bawa siak kangan marsik kolaman waeng di seminarim Sipoholon Tarutung jala si boru nami marsikola mai di SMK Saradan. Nabura dope hami sahat tu Pulau Jawa on. Tongon di tanggal 4 bulan pitu diujak memahami di HKBP Resort Parung Ebenezer menurut con ulonnya mata padita Martin Naibaho. Songoni marah hata perkenalan singkat nabuh pasahat hami laos dohonon nami ma tuhita honas mani hadak kedangan horas ma dihita salu na tupe so marsi jalangan maulate ma dituhatta nuaing sahat mahita tujamita minggu sadarion imana tersurat di suratnya Apostol Paulus tuhuria Tesalonik tolu ayat sia 1:10 sonon mahatana tapayut ihut ma ai hamule teo dia ma tarlehon hami tu dibata balos ni salhut halalas ni rohana na uhilala hami dijolo ni dibatana marningot hamu borngin dohot arian lubi sumurung dotang yang nami asa anggiat idaun nami buhimuna laos patikoson nami ia adong dope hahurangan ni haporson muna alai debata amat tasa diri dohot tuhatta Yesus ma babulucon lakanami tuhamu alai digohi jala lam ditabai tuhani ma haholongon rohamuna sama hamu nang tu saluhut songon holong ni rohanami dihamu lahu patuguhon rohamuna gabe so hasurahan marhaba diaon di jolo ni debata amata dinarotu hatta Yesus rab dohut saluhut akka nabadiana ima sahakna di hari minggu nang salpu di guari 2 minggu tadi si minggu ujuk tau parkuriaun laos di paubuk mai tu minggu perningotan ni akana modding dihita kedongan dah hina holongan na pasti anggo di bagasan minggu nang salpui di perningotan ni akana modding bodo honon tungtuk kisitu tudor hatta mardingot akadongatan nang jumulu marujung dia kadongatan nang jumulu borhat sia tongat-tongatta jala di bagasan minggu sadarion nungat takas tabigi tong adong dong borhat dongatta ruasta na diari rebui sada perpisahan yang tak terlupakan bagi kita marningot sihol ni roha dok lan akana asing molo naung ditadikon dongan nahina holongan ni rohai
alai manang nadia pe taringot tusi dang budang so ikon di bagasan semangat yang harus dilakukan setiap orang Kristen ketika menghadapi akahamaolon di perdalanan ningguluna. Lau si mana yang dohon nami songon sada peneguhan iman gak bisa ada apul-apul tuak kadongan ruas na mengadupi akasi taonon na duki ikot toktong do hita margugo di hatani tu hatta songon naung di pabotohon di sada Korin 10 ayat 10 tolu madok holan pamujunan napatu di jolmado nang mangunai tuhamu haposad do debata dang lawasanna hamu ujunan lubi sian gugumuna ibana parohon pangujunan ni laus ibana do mabahin hapatianna asa tartaun hamu imasada hata apul-apul na sumurung na humarga upikir tuhita ketika menghadapi akahamaolon di perdalanan ninggulta tarapul maksudi akaruas na menghadapi si taonon tongo di minggu ujung tahun par furioni kurian hina holongan marhimbi dung sahat hita tu minggu ujung tahun par furion nuain huriata sahat nanda tu naginoran na minggu Advent na parjolo manang naginoran na tahun baru par kuriau ahadon anay dohonon na di minggu Advent na parjolo on manang di minggu tahun baru par kuriau non molo di hari minggu na salpu boleh dikatakan kita merasa sedih. Alai mamuka di minggu sadarion, di bonane tau baruon, di parkuriota, nunga eko salpu. Tatadikon, aka parukilon arsa niroha nabui mengganggu kinerjata, mengganggu semangat hidup ke depan. Alani setahun ini, jadi jupang ngulu na marhai baruon. Tu hita pribadi lepas pribadi ido unurna ido udukna guarni minggu ujuk tahun par huriau tau baru par huriau ikon ibaruma sudah roha pikiran ni akar ruas na porsia tu debata bahwasanya ada satu hal yang sangat penting untuk kita raih ke depan ketika kita bersama-sama hidup dengan Tuhan dan boy mangolu hita di bagasan padilian arsa niroha alai ikon bukas borhat kaluar siani asa jupang ngolu namarlas niroha ima Advent na parjulu on na tahalatcon adong do opat Advent na say ganup tahun tapes tahun manang tahalatcon pesta Advent na parjolo on las nirohatta ima manungguli laho manomunomu haroroni Tuhani di bagasan habadiau menyambut kedatangan Tuhan dalam kekudusan mungkin molodidok menyambut kedatangan Tuhan dalam kekudusan manomunomu haroroni Tuhani di bagasan habadiau napitor rotor hata manginong itu hata dia do naneng dohonon na disi naneng dohonon na di minggu Advent na parjoloon menyambut kedatangan Kristus manomunomu harorani Tuhani di bagasan habadiam nek kunadong di hita pribadi lepas pribadi naginoran na maruji-ruji mengintrospeksi diri taringot di perdalanan ningguluta asa boha asa taboto nunga itak ni dia habadio ningguluta naung pinasa ni debata umur na gajang
nungolak ni dia tu ngulu tahun. Naung marhaba dia do hita manang dang di pasahat tuhat tu hita gajang ni umur sahat tu tikion. Hita do boto taringot tu akan nataula sian akka arinang salpu sahat tu sadarion. Suku-sukuna mangulu di bagasan na marhaba dia do hita manang di bagasan ngulu nagok dosa dope. Adong dua naneng do honon tangat tu syok kumai tarengot tu umur naga jangun dia me alai unang acik rohat tata menginang tang namanduk na dia alai bagian ni ruji mengintrospeksi diri molo di pasak debata tu hita umur naga jang parjolo sahali ikut ingotot tado naneng do honon ni debata. Mengapa saya begitu diberikan waktu kesempatan hidup yang begitu panjang? Umur 20 tahun, 10 tahun, bahkan lebih. Ikon ngotot tado dalam hali adong singot-singot dohot ulau. Nah parjolo molo dilean manang dilos Tuhani hita marhahi pason margajang ni umur apalagi molo na kinoran na nunga songon na renge sahe ni sasahalak mate-mate ne ali dahulu mate habeng nunga dia gajang ni umur na parjolo tu halak na songonon dohonok kudo. Siapa tahu masih banyak kekurangan-kekurangan yang harus diperbaiki selama hidupnya. Mungkin nasa lilingai tang jupang dope hai baruan pertobatan. Parsauran narosudo debata. Ido ubain mungkin dang di luas debata. Dialak di jauh jupang hamatiani masih ada kesempatan diberikan Tuhan untuk bertobat. Ima pangatus yokku tuaka halak nagajang umurna di bagasan parsahito narenge dangulo mate. Lepas duahon molo dilehot debata tu hita kesempatan umur yang panjang meskipun sehat jasmani dan rohani. Donaneng dohono ni debata tu hita. Ada tugas yang harus dilakukan kepada seseorang yang memiliki umur yang panjang. Dia mai di pasahat ulau ni tu hita tuaka nama rumur nagajang mamudai mamaritahon akka ulau nadenggan tuaka jolma nang tuaka keluarga manang pinoparpe. Itu harus kita ingat. Di sidolas nirhatta molo di luas debata hita margajang ni umur marhahi pason dolan akana asini udok do di jamita kuna dari minggui paringotin namod dingon ala sairong do di wartanami makalacon halak namar ulang tahun. Sudah do kita menuju pang ulang tahun kelahiran marlas niroha. Songon au pribadi nangalapati ari hatu tubuh unang las niroha na isading. Naik kosi halacono teluba di ejel nang moro. Nunga moro tong umurna, nak petaba umurna. Taba umur moro do ngulu-ngulu kehidupan. Naneng dohonon lah di pasunggul hod dia kahalak namar ulang tahun las nirohai unang di bagasan ngulu namar las niroha ala diingot mak bahwasanya dia akan mengalami waktu yang singkat ai nunga marumur nunga mor umurna.
na mangikut. Molo di bagasan minggu tasadarion di pasah di batatu hita ari-ari ningulutal naing marlas niroha menyambut advent na parjuluon, menyambut kedatangan Tuhan dalam kekudusan, manomonomu harorone Tuhani di bagasan habadiaun on manuaing songon andir nakeni di luas hita marhahi pason sitong do hita naung mangulu di bagasan habadioni. Mungkin saya jok do peta BG di padohan portibi do pion. Atau mulu portibi boha. Dang bu kita mangulu di bagasan habadioni. Itu yang menjadi pertanyaan. Dang adong alasan madok portibi do pion atau enggak bemar lomo-lomo. Mangulah dosa jahatun. Bukan. Kehadiran orang pengikut Kristus. Dan gak bisa robang do portibion. Manang nasomo dia penguluni kita na di portibion. Yang boleh dikatakan begitu banyak kejahatan dosa di ulah torop jolma. Kehadiran orang Kristen pengikut Kristus. Ikon tadi. Beda dengan yang lainnya. Idona pinayona, jangan serupa akan dunia ini. Unang sarobang do portibion. Ikon mampu do kehadirat tasawur hakasitun Kristus manirai, memberikan sinar terang. Di tonga-tonga ninggulu ni hajol maun nagok di bagasan hahulumuni. Ikot tebuma, baga ma, tiur ma ngulu ni akasitun Kristus. Ketika hadir di tengah-tengah dunia. Ikon mampu mengubah suasana. Sian haholomun tuhatiuron. Itu tugas doh tanggung jawab tak sebagai pengikut Kristus. Bukan menjadi berbaur akan dunia ini. Alainnya di minggu Advent rekod kita merenungkan akadia matutu naung taula naselilingon. Boha ado pakka porsiota di Tuhani. Porsi do pehita amanginang dihagugo do puaso ni debata. Manang na upos doro hatta di huaso ni gugo ni portibion. Hot do pehita maka porsai Tuhani nakpe gudang tabolu seragam ni hamaulan di ngoluta di portibion. Itu suatu pertanyaan yang harus dijawab oleh setiap orang. Tahilala do pe pabuah holan alani asidot holong ni dibatau bana bo hita mangulu doh maduma. Manang saya adok dope nanangasahon guguna pikiranna artana na mangulun. Mungkin sebagian orang masih berpikir demikian. Anggodang ala nahu ulahon buat cara na mangulu. Ala dang sugari dang ala nahu ulahon dia boyang songonon. Mungkin kebanyakan orang seperti itu berpikir. Alai taingot mak. Dang adong na boy tak ulahon manang isi. Dang adong na boy tarulahon kita manang aha. Molo so mardongaton Tuhani. Molo dang di pasu-pasu Tuhani. Ido ubain dang lokang sian ibadah ni HKBP manang kuriat tama johudop patik ni dia bata. Nah saya tiap minggu ikut di suarahon. Songo padok na di patik pau patoni ingot hamu babadiahon hari minggu. Mulu hatani tu hatta di Matius 6 ayat 37 madok saya jumulu melului hamu harajau ni dia bata do ati gorana. Dungi tabahono nama akaodek Tuhanmu. Tetapi banyak orang
di hamajuan ni zamanon dan apalah ibe diutamakan. Mungkin karena kesempatan yang begitu singkat baginya, ala nang lojak mula-ulau na samingui. Di hari Minggu mungkin dipakai mai istirahat sopola martangiang manang marminggu. Mulu sia segi hajol maun, oke-oke saja. Ala yang sia segi hapur syam, tidak. Ai boy pe hitam mula-ulau di bagasan nasa mingui alami asini rohani Tuhan. Mulu boy pe hitam mengadopi akka nadumenggan pangabahan ni ngoluta pasu-pasu ni Tuhan. Mulai doko kamu ana malo peditene minemu dohonok kuma. Mulu marsahit to sugut manang natwari. Tarulah koro pi manangaha. Gudang ni halak namar napunahon arta portibi go artana di pelaja-laja sahikna satu luar negeri ikut aguan hosa. Ikut tos. Ikut mati. Dia dona nang dohonon. Berarti kita tidak mempunyai wewenang apapun. Soholan ala asini rohani Tuhan. Ala nidang adong ala satta madok. Parpudima namar Tuhani. Parpudima nama muji Tuhani. Parpudima nama kaporsi Tuhani. Nuaing di bagasan minggu adpen na parjoloon. Ni minggu tahun baru parhuriaon. Mulutung adong masa na songoni. Pikirat tak nungaikon tatadikon. Ibaru mahita. Memperbaharui segala pola pikir. Karakter doklak akan asing. Beta tung nunga madau. Nunga maralo tulomo ni rohani Tuhani. Molo di hapor serohata adong ari uhum sugut. Adong ari parpudi akhir zaman, ari haroroni Kristus napa dua halihon, kembali dipertanyakan. Atong songon dia ma persiapan. Pangaradio ni rohata taringok tusi. Manang adong dope madok, tole mak. Mamering sugu mai. Mamering disi mai. Halak namar prinsip nasongoni berarti tidak memiliki persiapan yang matang. Ima halak naginoran na mamereng dilatih. Dan dau halak namar pikir mamereng dilapik. Nama dok mamereng dinasib. Tak aruk nasib. Tetapi bagi orang yang sudah mempersiapkan dirinya dari sejak dini, menghadapi segala tantangan manang dia itu akatiki namang ihuton, pasti dia akan bertahan. Pasti kita akan mampu. Halak nasoradi do, naso mempersiapkan diri do, nagabi madabu tu akka hagalion isarani halak namar porang molodang takkas de persiap pun peluruda ba nang Jepang di hamonangan songon itu nang perdalani ngolut pak molo tahapur siai ada akhir zaman ke depan yang tidak kita tahu kapan waktunya. Ajigan harorona mulu dakta pada ada dirita HP pitor tepu bah atau nih imara do honot tak so sanga do piau madok kata so sanga do piau bertobat imakan lagi orang ketinggalan kereta terlambat sudah ala sodong pengarah ni diri yang selalu hidupnya mungkin holana marleha-leha di leo tiki na gajang dang dingot namar Tuhan
Di bata pasu-pasu ragamnya akka pangabahan dang di madok mauliati. Masih begitu banyak mungkin yang harus dibenahi dalam kehidupan pribadi lepas pribadi yang go namar Tuhani. Belum tentu kita berpikir masih kok bengoluk ku namar Tuhanon. Mungkin itu bisa. Alai horohat tameng. Ala roha parbagasa donani idani Tuhani dan ruhu-ruhu parduruna yang Tuhan lihat dari kehidupan kita. Babodoh kita. Songon hidupnya kaparsulla kan? Bim salabim, holan ruhu parduru, aka penipuan, aka karakter nabui nagin orang nai namunapik, maaf. Ngulu nama munapikon, memang si palesem don, idodo burju, tapi rohana so binoto. Nunga taboto songo dia haburjuon, haulion, pangalahon si Judas, ditikin nama nopo Yesus di umat halai rohana perbagasan, odo halak si pamation muna inna. Naneng dohonon nami, mulut tahatahon hatani Tuhan, ikon duhma rohata mangulahoni. Unang asing setiap di pamangan, beda museng nang jab ka pangalaho, jab ka ilaon. Kami iya, jika iya. Katakan tidak jika tidak. Ido hatan itu hatta. Molo narawado dokkorwa. Molo na sitong dokko sitong. Una ngatong ngataboto dan tibaddal. Ay la berjuang ko dai to. Aduh ya mang. Au dang setuju sa sitong na molo keluarga dibain inat tay contoh na si panganon may lopay na tay si panganon hape ngacim say do amatay aduh na tabuan nina ay sungod di do pangajaron na sungod di do unang munafik unang mabiyar katakan paci po din ang ay termuruk kita songoni saya pikir tidak. Holan teknis penyampaian tadora. Mabajuking rohani halak ubigi hatatta. Bato horat tong. Ay moluwaci-maci tong lupa-lupa ni ina kan. Itor mangamu amatay. Nasi mudo horat malapa. Hon macim. Nah. Inatay betong madira na beda. Ale molu ilik dor hatta akama. Dan memih contohnya kan sesungguhnya akur unang marbada terlalu asin kali jangan cik rohani mulu ada ngacik rohani ina di amat tes songoni aku si besongoni harohani nai ikon si pareso terus rumah sakit kan setuju aminang setuju hamutong tang budang setuju ngai elek hatani amatai madok naso apalapas lupa munai labok hatana murukam tak tohori. Jadi katakan yang sejujurnya ido na diigil di Tuhan. Tang naik ko say muruk madong mempertahankan kebenaran ini. Ini dia, ini. Tang harus ngajaran itu hatta songoni. Tang ko say marsorak-sorak. Dah. Labok bihatai alai hot di hatahon hatana. Ido nasib tong. Budak do mandok ketua karwasu. Edang tigas amat dapat ditananyonin. Kudok, songon di na tigas. Ikon nagugugudo suara sa idok na tigas. Dah. Naburuk tuar ni. Pangarimasod di. Na tigas dia. Iya. Tidak. Tuk penidok labok. Suatu salah mengatusi kita di bahasa ketegasan seseorang di kepemimpinannya. Ikon nagugugu suarana. Ikon sonon. Ino tigas. Bukan. Itu salah. Nah salah mengatusi doh kita di bahasa ketegasan. Labok penidok jolmai hatana. Tegas doi. Molo merah, ya merah doi. Ini ngosiru. Una ngetong ngana merah, botar doi.
Danggo. Ngolu na songonina sa lilingon, iko si pariahan ni akasiton Kristus. Ikon tadi konon na parangen na buruk. Mangyahi tungolu na ibaru na dinggan. Dingolo ni halak na marpos ni roha tu di bata. Pasti do ibana si hol marpar saura do Tuhani. Jala ido mabelas rohani apostol Paulus mida huria na di Tesalonik. Hapor syaul ni huria na di Tesalonik. Hot tu di bata. Tukpe sudirwas di huria menghadapi akahamolon. Tantangan hidup. Sada mabelas rohani apostol Paulus mida huria Tesalonik. Jupang holongi roha dinasida. Dan adong masa di huria Tesalonik di pamotuan apostol Paulus marhiti si Timoteus donganna naholan ahok tu diri. Dan adong songon bahasa na di Jakarta, siapa lu, siapa gue. Alai dirahut holong nasian Kristusi mangyahi ngolu na dumenggan. Hot do holong ni rohani nasida. Hot do haporsion nasida. Tumpe gudang akahamaolon di adopi. Melutajaha di ayat 7:8 didok do disi. Disima tarakul hami marningot hamu aliak kadongan. Di bahen haporsion munah. Nakpe diduduni ragam ni hakahagugutan dohut haporsuhan. Ay mangulu mahamin wain anggo hot hamu jongjong marujahan di Tuhani. Sada padohan na sangat-sangat luar biasa doi pengakuan na penasa ni apostol Paulus tuhuriai. Molo aplikasi hot tu diri kui atas sonom mai. Mululuja do parjamita marjamita tua karwasna alai dang ditangi hodang diulahon jemita nanate nami tak marlapatan hola luja sedih bagusan yang seperti itu tidak perlu ada gereja nang bero aka para minggu yang gotong goso diulahon dihanguluhon hatani de bata luja na hita tu gereja anggo sarung na taihi ngolo sarung don tabuat mulu suara guna gabe hangulu honotton. Dau hita siap pucuk ni duluhan. Holan neng rotu gari jaun. Maksudnya neng manangiun hata ni debata. Alih kemungkinan banyak orang. Holan neng pajupang horas leku. Masuk nasi hol roh ada pajupak kita ini. Nomor 2 me. Alai nomor seda ikut si hol roh hata rotu gereja neng marpar saura do debata. Mamutihi hatana nagabisi hamulu horoto di perdalan ngolu. Munang holan karisan nai narumikot. Ale takas mai di hanguluhon hita namar Tuhani. Rekod situ tu do parsi hohotota lahomanomuno muharoron Tuhani. Ulakon naing masongon haporsiaw ni huriat na di Tesalonik. Dang ganggu jaladang mabir nasida. Buasa ala di haporsiai nasida. Waso do gogo ni debata. Di padongano ni debata. Ima nanidot na Immanuel. Sasitong na mulu tahapor siya do padohan Immanueli yang adong bir na mangulun. Yang adong rasa khawatir na mangulun. Naso tahilalahod do padohan Immanueli di perdalanan minguluta sehingga kita selalu berpikir
bukbahum maroha tarotto na alona madok buana masugut sehingga aido bain didok satongan ditangiang do ulau mulu berjuhi tanamar Tuhan berju martangiang di bagasan haporsyaw nama mulini dang boydang soiko pasu-pasu ni debata dang boydang soiko donganan ni debata na jod dang juk panghita na songoni ketika iman kita 50-50 jadi ngolonga 50-50 haporsyaw ni seseorang ana maul bejupang nasinakka ni roha porsiatu begu hagugo di portivi porsiatu hagugo di Jesus satu nga lo ngama dang pul dang gok mulu tahilalahom namar Immanuel hita maka porsyai paduhani dumaku do Tuhani tang arong benagay bisiya biar somalna di minggu Advent las di paubu doi tunatal Natal cacah jiwa pencatatan nama dan tanggal lahir ilo Natal mulu mangatusi unahulapati pencatatan nama dan tanggal lahir di Tuhani di akka ulaun pesta las niroha hita namar Natal baik kotongdo si paingoton ni hitai sotong holan akka ruhuk parduru nei naing tapatuduhon ikoduh maroha perbagasat tak bersuka cita ala nunga rotuhani itu suka cita tanau belga ditubus dosaku dan diloas au mate saliling nililingna ikon itu haporsota jala emang itu sakap tujuan itu hani ubana rotu portibion mangucat rohabatu mangucat hamatean sisa liling nak lebih dihita kesempatan untuk hidup kembali di arena Tuhani. Hal ini dihita kadongan lahina holongan di minggu-minggu Advenido ikut takas dihita maka nguluhon asa unang di bagasan ngulu namar habiaran ala nunga didongani Tuhani kita wasa ulu tuhatai madongani kita bahasa iko polaroi banasian habang sana tupur tibina dosau akahada hatono ima patuduhon holong nirohana tuhita mau berbicara taring tu holong nirohani debata sebagai pengikut Kristus tidak bisa meninggalkan nagenona holong nirohai mau songon halak Kristus kita holong niroha ikut terus doi tak ulahon songon ni temauna te masih holong situtu ikut takas do holong niroha di golunya kasih Tuhan Kristus unang holong niroha namar pabuat omadah persoalan nau belga mangulaon holong namar pabuat on gumudangan do kita mangulaon holong niroha songon ulaon adat sementara mangulaon holong niroha didok tuhatta jangan pikirkan balasnya itu dah. Adong dah buh kita songon na diulah ni Tuhani holong dah. Aguan hosa
Yang arong diigil tu hatas ya kita mangulahon holong ni roha, holong namar pabuat. Tetapi mangulahon holong ni roha, sian roha perbagasan, sian ias ni roha nama. Unang ala nasotar juga, unang ala keterpaksaan. Di minggu Advent saya dipaubuk doi toka ulah sosial berdiakonia masih lehon-lehon bohado hita tari waktu ulah si songonon tong dope hita mangulah nolong ni roha marinda bohi. Dia kahalak nama ulahon holong ni roha nama rida bohi. Upa tudus doi songon halak namar pesta. Mula tar songon nabonga tamar pesta hasuto ni. Tupak na beto molor to ulah ni atas songon di bebel ge batu kan. Ido pe pangatu shot tak. Ala uji hamu mojo mulu mar pesta na pugus. Ala songon nai toro ni padaramat tak. Ngabuah songo dia tabah itu nasida. Songot tu halak namo raido tabai tu pejabat itu tupak tak dah baru ni kecil beduang bebir lu hita pas satu tupak tak otik tua ke pejabat hati saya tahu dah gudang dah berni tak situ padak malah mahui lalu biar ni ada tabereng mak dongat tanda puguso. Nah saya tahu neko situ pahad do, si uruban do. Ale Roma hita diotak tu pesta nai. Tole nak, ai sok siarap ono to sianon ni ngomse. Saya macam 10.000, 200.000, 100.000. Ngiri deh, nama ngulah kolong ni rohai. Kita harus sadar bahwa kita dipanggil Tuhan, lahu mangulah kolong ni roh, sotuk mamereng buhi ni seseorang. Alai ukak ni rohat tama, natarojar ni rohat tama. Mana tak dongat tama ulaun asni roha hido badi paingot tu hatta nabi nahen mutu sada anggik kuna meton betul ni jadi sotung gate rohata manginang mulu dia rohata marida halak naso tae tong rohata akan puus manang na dia pi akan alea sasitong na lihat rohata tu nasida betul dia batadi Nata ba ini? Dak tu nama saya tidang na tu na leon, dak tu akan nagale-galeon. Iduhatan itu hatta. Nabi nahenmu, tu sada anggik ku na meton. Manang na dia pinabineta. Nading gado manang narwa. Na tuau doi di baik kamu. Iduhatan itu hatta. Jadi unak pola berpikir kita. Mal-mal mangulah nading gani. Sadok na nyojar ni roha. Nani hapor syaon ni roha lah manupai dongan tak ulahon mai do tinggal ikos sada do holong ni rohai apalagi tong-tongan ni parhuriaun manang dingoloni akasiton Kristusi ikos sada do holong ni rohani halak Kristen dimanapun dia berada. Jangankan ajaran itu hatta madok. Wala dongat ta sendiri nahi haulungan. Musuh tapi ikon haulungat ta. Luar biasa dong. Ajaran itu Tuhan itu kita. Anggo maka haulungi dongan nasaru padongan hal na biasa di. Alai maka haulungi musuh kodona sangat-sangat luar biasa. Tak tiga halak na woi mangulahoni. Jutaan do halak apalagi halak Batak dibunuh ni na hotel na tibun hotel ni halak Batak dia mah hotel lain kosong lagi Jambi may rata deh atau ngadiga besesai kapan itu akan berkesudahan siar hatta halak Batak apalagi dihitakan nama ngulu di Tano Parserahan. Natong do pehita halto halak tuba
buat pengalahun di Toba itu, saya pikir tidak lagi. Saya mah akan tinggal di Toba di Bona Pasugit, mengulahun akan asongoni, setiap akan maaf di Nasida kan. Bagi kita yang sudah merantau, nah begitu banyak pengalaman hidup, parbinoto dolan akan asing, mertibakon akan di huta, pangekon kita gebe guru, contoh nadinggan. Awal pelayanan aku di huta-huta don desa lelengon nomor HKBP Mamuka tahun 95. Odo PH udah lihat nih kota Jakarta, mana Pulau Jawa. Pelayanan aku dapat kuliah dorak satu sot di surga dong. Ini dong, sesurga dong. Di mana di Huria HKBP Pasar Ibu Dolok, Jonok Tuberus. Tak kuota dok sian hita, siani. Jadi marnonang-nonang mak, aku mah pedita salah satu pedita narosian surga di kutok, manopot hamak karena di Pulau Jawa, wadin lah kan, bayi juga, tua dong ngau roh sian surga, tu 2 ton, mandak sesurga dong maksudnya, dangna dia. Naneng dohonota di siamang do tamat kainang. Bahwasanya begitu banyak perbedaan-perbedaan hidup nguluni halak na tinggal di hutan, dohot na tinggal di perkotaan. Alai saya tong hol sohon, saya sitong na maaf. Tuah kamu akama nami ruas ni Huria HKBP na di Pulau Jawaon. Ai mulu-mulu kamu tu hutan. Setiap ida, tutumur kamu. Ai gudangan dua kama dokata di tahun baru nai. Saya holan nama ngudutun. Pak Betan tak sorong. Aksirohak. Ngulun halak na di huta-huta ke kesurupan ala di parhepengon na sosedia. Ale Roma hita marta baru tu huta. Ayo madah gareja pe sia tahu tu tahun tak kia begak kina. Tong bulu boto, taboto mandok songoni. Usahakan papung akap parhepeng. Pasahat tu huriani. Urupi na sida. Pelayan-pelayan na. Leon, mangan. Ino dah. Ay marlapatan do dinasida akap pertugas pelayan parhalado na di huta 10.000 dinasida. Unang lasro hatta mulai kita tu Bona Pasugit di Bonani tahun alaman dok hata sian anak rantur la mami sati museng hatatta hacit roha ala hualami di to husuk kudo akadongannya kasih tua ai si dinku si aduna ngasong dia pangatus semua tareng tunasida arong do perhatian itu Huria badak arong amang dia bas songona hebat hatana kan yang botong do songoni pola do hono na songoni alai molorohi ta tu Bona Pasugit ala huta-huta do hutat tei on mada amang situana mi pangulan di Huria nami na tarboi papunguhami otik sosial dia sian anak rato na di Jakarta misalnya godang na 20 juta bang godang itu risiu huruf teh kan ada gena mau lah hati mada mangga tang yang nyak ruasipe gejeng-gejeng nama tuh kita alai mulu sarung lu perhatian tak tang yang nya halai pe Tuhan dia tuh hatok mama tuh ini loh ikon doholok kudu tuh hitai ala pelayan aku na seledengon di huta-huta jalan mulu-mulu aka anak ranto seni ngodok jaka hatana alani bata pariahi mak ade mulu-mulu kita menginang tu Bona Pasugit suatu kolam kata di kita otik susah dia beda tapa tupa lumayan doi pangotak na dinasida so na hudok ko ni ang parpesta na pejabat do tatupahi belga-belga tupak tasong lapatan ni so tatupahi bedak sudah ulun ni alay nga aku akahala na pugus na somardiha-diha tatupahi ang goi do honota maulati mamangda
saya sehat-sehat mamu di pangarat Tuhan. Ido dohonon nak, ido tangyang nak. Kapariahim. Ikon dia doholong ni roha songon na pinatak ni Apostel Paulus tuhura Tesalonik. Manatap holong ni roha, makilalaho songon dia. Na parpudi dohonopku taringuk tu holong ni rohaun. Boha ado tutu. Ngasih tong holong ni roha tahun. Di partikia zaman dalam canggion. Di tonga-tonga ni keluarga. Jangan-jangan keluarga ni halak Kristen di hararoni zaman na canggi-canggion ngasongon na moro holong ni rohay kan songon piral-piral na toksedei holong ni rohana songon sitipit si sangge-sanggin na atik nang songon ido tak kas mi holong ni rohani amat itu natai songon ini sebalik na ala ni handphone na soniat tusanon ay nga budak halak berselingkuh di handphone setiap yang kada bunyi halo sayangku tapi itu inatan atau mata saya hidup sayangkan nyerihian mulu mar telepon halak na berselingkuh halo sayang dia di mana? Udah makan? Labok-labok. Ali uji hamu jo. Jujur baja kita. Mulai telepon amat tak manangin atta. Akhirok pun. Ay margua ho. Saya mar telepon. Songgak-songgak. Ngiri deh juna mangulu. Si pareaham may. Ngaikon tapasidin pangalahon na burukikat palahong narubi. Tapaburi mamanginang. Holong ni rohatta. Mula ita siya dari jaon. Atik behadang barminggu natte manang matay. Ay basadang barminggu puang. Nakin tubigi jay mitani padita si mangucong. Ikon niya do holong ni rohatta. Kung ni rohono tato. Unang seholan na handphone di bahasa na tuhalat. Sedayu-dayu na rukwara. Mana silembut selju suaranya. Dau masyan hita. Di tonga-tonga ni keluarga nasai holan na berbeda. Ala suarong be holong ni rohai. Beta tonga dong. Di tonga-tonga ni keluarga ta songon alam tipis holong ni rohai. Di amatai do inatai. Ya marilah kita perbaharui. Taihot mak keluarga di bagasan holong ni roha. Di kesempatan hidup yang Tuhan berikan, tuhita pribadi lepas pribadi. Sotung holan naik tu diri sendiri. Mulu mangulu hita naik holat tu diri yang marlapatan. Alai mulu mangulu hita adong marlapata tu halak ido nauli jalan adenggan imanakin honi lo nai tanggung jawab tak paso-paso ni Tuhan di pasahat tu hita gajang ni umur bila perlu mangulahon adenggan mangulahon holong ni roha sampai hosa-hosa ikonido honokku mangulahon na denggan bila perlu sampai hosa-hosa unang marnaloja ala itu tuh mulu ulahon tunaso denggan do dipakai kesempatan yang nguluna saya mah holas sehali marhosa pola hosa-hosa saya mah holas sehali marhosa nah ngarobe kesempatan na tujulu mangulu irone do honok ayah hamale bana ay rugi jolma susah jolma alani pangalahona ala guluna na gajangi dang diulah do denggan
aka kesempatan hidup ikon gabi tiruan ada enggak dohita tu akan humaliam. Pertanyaan nan waing, ada orang suhutu jami tahu. Ngata bahen nadenggan tu do ngatai. Nunga tapature pangalahota di tonga-tonga ni keluarga beta tu saya juk na marbadaya matai du inatai. Dakku boto ihuk ni teh pagajakku jam beta ko enak. Ibana sahli amanginang lo samu maju Umar berkata-kata teh. Nah itu. Ala hubigi nak jam nasaun marabot lebih hita. Anggu arisani song na udokoni nomor 2 Mei. Alim kedang udah arisan. Kedang bodoh kita berkerumun. Nah nang dohonok kusian jamita minggu tasadarion. Buhado holong ni rohai mangula di tonga-tonga ni keluarga. Aku saya biar dor hakku anggoti kisonang-sonang do mian holong ni roha dang pasi. Soang Indo nijol Mei kan ketika abang beruang, abang disayang, alai hola somar hepen, abang ditendang. Artinya mulu tiki songon hipas do amat tai. Papi, mami, ada orang so dipecak siap perusahaan nak. Papi, mami, ima bahasa kan? Alai hola dipecak siap perusahaan. Penganggur besar-besar bibi dungi songona batu hona matai manangin natai lagi amang nasi boto horo bilu ini musik betul tu ma buat tes tapi batu hona matai manangin natai dangol mula ngatok tiki sonang holong ni rohai mian ale tiki hutuk tiki marsahid tiki nasongo dia di bagasan yang boleh dikatakan penuh perhatian sasitongna pangurupion dak tak ulahon. Alani dihita kadongan lah hina holongan ala partikian apa nasa ni debata tu hita dang boydang so ikon marujung tu hamatian. Siapapun orangnya. Jadi nando honokku kesempatan hidup yang Tuhan berikan kepada kita pribadi lepas pribadi bisa diluas debata do pehita mangulu. Asisiru ni an dipaduhannya ke ede hidup ini adalah kesempatan. Nah pertanyaan nak kesempatan lejir nih. Hidup tuh. So tunggu kesempatan dalam kesempitan neraku. Alek kesempatan mangulau nade enggak mamanginang dah di pelaya di tengah-tengah ni huria di parsaurat taduh di bata. Itu nak utama. Unang gabe disalahgunakan hidup ini kesempatan ini. Asa tutu situ tu gabe las ni roha. Mulut tu adupan di bata. Tang mari suang pasu-pasu di bata. Maluta ulahon doi do denggan. Justru di sido hita nang akapoparata tarpasu-pasu baheno ni Tuhan ni atong mangulu mahita di bagasan ngulu namar habadiaun amin makaya kita mau lihat ya Tuhan di pasahat rohanami tuhona pungo di bagasan minggu sadarion on mahami namar pungo di bagas joromon di Arianon sihol di hatam nungahu begi hami Tuhan akatona puda si paingot sian hatami tu hami galup marsada-sada asa di pardalanan ni ngulu nami naing ulah honon nami Tuhan akan adenggan para dihodiri tungulu na ibaru pakatiki na mangibuton ala ni pargugoy hami Tuhan saluhukna marhiti toddin asa terbaik kami mangulahon nadinggan nani halomohon ni roham di ngulu nami di Portibion
Di bagasan minggu sadarion hubak kami di tangyang nami ruas ni huriam nato ngodope di bagasan arsak ni roha apuli nasira lehon las ni roha akasikka pasu asa bui nasira toho martahan di akka ulau di ngulu siap hari tupi gudang akka nani adupan Tuhan debata amanami songoni nang ruas ni huriam mulutung adong sahat tutikion di bagasan parsahito dang jupang hama malum ni sahikna kuboto hami do Tuhan hodo dokter hodo paddaw ni bulun ala ni patongon mak aka ubat tuak kadongan nami nahu halongi hami natongo di bagasan parsahito jupang hama malum ni sahik gabi tarbahan nasida marlas ni rohadut hami tuak katikin amang ihuton lahu memuji pasangapun guarmu di tonga-tonga di joromon dakay nakon nami Tuhan naso dapotan akka ulaon patongon so nina akka enakon nami na di persikolaan ajarin nasida asiroham unang loas di ela-ela puaso gugo di portibion asa tung sikop las ni rohanami di tonga-tonga ni keluarga nami di tonga-tonga ni huriam lahom memuji pasangapun ho atong urasi hami Tuhan sian haduson nami asa tama hami habawarani pasu-pasum di bagasan Kristus Yesus martangyang hami tuho amin.
tapasahat mapeliata tu di bata martang yang mahita. Ale di bata aman amin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasahat hami masian na nilehon metu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hu parhasiang hami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu. Ditonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asa lam hutada hami godang ni silehon-lehon metu hami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata amanami rodi saliling nililing na maulate marohanami tuho ala diramoti ho hami di bagasan taon parhuriaun naung salpui asini rohamdo napasahat ton hami tu bagasa taon na ibaruon huida hami di bagasan nasa taon ni denggan di basam buas doho mangalehon berita nauli tu hami asa mardame jala marhasonangan rohanami ditabai hodo bilangani akan naporsia akan naburju mangului hatam di pargogoi hodo akan naporsia dohot naposom akan namak maritahon habal gaunmu di tonga-tonga ni huriam tung naso habilangat dosudi dengan di basam nasa tauni sian minggu tu minggu sian bulat tu bulan sahat rodi sadarion di baheni hupuji hami maguarmu jala ku pasangap hami maho. Sai gom-gomi jala pasu-pasu manang huriam. Tabai maganub ari toroknya kena porsia. Na marholong ni roha diho. Sai pararat maharajaunmu disadok portibion. Sai ramoti huriam. Asa unang saut tahin ni parjahat. Na mangabati hararak ni harajaunmu. Sai unang lowas huriam disusai. Digaori. Manang dileai. Ramoti ma'akka na pinilitmu. Pai masahat Tuhan uluan. Sai ramoti masudin na posom. Na mamaritahon barita na uli. Sai jo ma'akka na porsia dope. Asa duhut na sida pasangapon guarmu. Sai ramoti jala parbadiai mahuriam sahat rodi haroroni Tuhan nami Yesus Kristus. Amin aliaman amin na di Banua Gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai roma harajaunmu. Sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tu gihot tu pangucunan. Palua mahami sian pangagu. Ayo dona. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasarhon ma damena tutodim. Amin. Amin.
nami inanami ruasni huria HKBP namar minggu di bagasa sadarion. On mahami amang inang nama kubasi ulat ta minggu sadarion. Tangyakta pangiduata tu debata saya margugu mahami kaparhubas pelayan mangulaun aka ulau di tonga-tonga ni huria. Songoni manang hamu ruas ni huria HKBP Depok sadaon di pasu-pasu tuhata. Horas madihita salutna. Horas. Sayuda kamdo Tuhanku, saya masih oraki di aduru di Tuhanku, songono di doknai, saya mardo